kaleng kerupuk. Namanya lagi senang lu, Am. Iyalah, lu nggak tahu kan gua dari mana? Buset, kalau ngajak-ngajak gua lu, Am. Dari mana sih, Am? Ah, kepo lu. Nih, gua kasih lihat. Sing, nih. Nah. Ah, senang lu, Am, dapat duit. Bagi-bagi dong. Ah, kerja makanya. Nih, gua kasih tahu nih. Ini upahnya dari ngkong gua. Habis ngapain lu, Am? Ajak-ajak gua apa, Am? Lu tau nggak? Gua habis dagang rambutan. Oh, no. Pantes, gua liat lu bobo galak. Am, bagi gua, Am. Lu mau? Bagi gua apa? Tuh 2000, gua pengen beli bakwan, permen, es, gorengan. Wah, banyak amat. Kagak ada. Am, bagi 2000 dah. Sorry ya. Ah, tibang duit 7.000 doang. Pelit banget lu, Am. Ah, ini kan boleh gue capek dagang. Ah, ini dia orangnya yang gue cari-cari. Ah, sialan banget ada si Soki lagi. Ki, sini Ki, lagi ngapain sih lu di situ? Am, mana uang gua? Ah, sial bener nih ada dia. Ah, pasti minta nih dia. Am, katanya lu dibagi duit sama Ngkong. Dah, duit apaan sih? Tadi duit rambutan mana? Ketahuan nih gua. Lah, tadi mah lu kagak bantuin. Lah, gua bantuin sih, bantuin makan. Wah, pantesan rambutan cepet habis, paling makanin ya. Lah, gua aja makan cuman dikit, 4 ikat. Pantesan perut lu kayak kentung. Lah, mana sini duit? Udah ntar di rumah aja. Wah, pantes lu, Am. Ternyata itu bukan duit lu doang. Pantesan aja lu pelit. Ah, nih gua bagi 2.000 aja tuh. Ah. Lah, kurang kok cuman 2.000. Apa lagi? Lu mau kemana? Lah, si Am, gua ditinggal. Om, burung gue yang kemarin tuh lepas. Kagak balik-balik lagi. Oh ya, gua lupa. Gua kebelatengan dan berak. Yakin lu kebelatengan berak? Iya. Syukurin lu, kualat kan lu sama gua lu. Nawain gua lu. Ah, suwe lu. Hei, Bang. Lu ngapa lari? Hit. Lu ngapa sih, Bang? Aduh. Lu apaan? Bang, sini, Bang. Buruan. Sini lu duduk. Sini lu duduk. Coba ceritain. Lu ngapa sih ngomong orang begitu? Ano. Lu ono-ono ngapa sih lu, Bang? Ano. Lucu pusing ini bocah. Ano, ono, ano, mulu. Kagak jelas lu. Tenang, Om, jangan emosi, Om. Bukannya begitu ya. Ini bocah kagak jelas. Enak diblongcongin. Coba lu ceritain dah. Jadi begini, Om. Begini. Lu cepetan ceritain. Emang ada apaan sih? Barusan tadi, Om, gue liat orang jalannya ngambang. Iyalah dia ngambang. Orang dia pakai sendal, kecuali kalau dia kagak pakai sendal, aku lari. Ya bener juga ya, Om ya. Kalau dia kagak pakai sendal, mah kita udah lari, Om. Ah, udah mah cara berdua. Lah, coba lah sono. Lah iya, Bang, gue kagak bakal percaya sama lu. Musrik lagian. Ah, bodo amat ah. Gua pulang dulu. Ih. Bang, mau kemana? Ah, gua mau balik ah. Ih. Bang, mau kemana? Om, jangan-jangan beneran kata dia. Lu tahu ketemu gituan? Sama. Ah, suwe lu, Om. Berarti sama lu penakut kayak gua. Udah yuk pulang-pulang. Sislah, tibang sama orang kagak nepak aja takut. Ya gua bisa aja tuh. Ah, belagu lu, Om lu. Ntar dateng ya lu. Masuk sih. Gua kata juga apa, Om? Ah, itu tikus ya.